Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma aantino 10 dirrara yaano 2013 maarote dirinni kayse 2022 maarote diri geeshsha massagantanno massagaancho latishshu mixo qoqqowu pilaanete komishiinenni qixxaabbe qoqqowu loosu sooreeyyera hasaawaho shiqqino. Hasaawahono maakiro ikonoomete handaari, ikonoomete latishshi handaaranna dagoomitte handaarubba yaamante qixxaabbino mixo komishiinete komishineeritte dukko Maaza Mangistutinna aantichu komishiinerichi kalaa Shittaye Cobbulihu shiqishsheenna qoqqowu massagaanono hasaawa assitino. Shiqqino mixo aanano Sidaamu qoqqowi 2022 maarote diri jeefora latinoha mereerima eonninna durummanni hattono taaltino horaameessimmanni buuxaminoha ikkeenna la''ate ajuujano amaddino. Latishshu mixono jajjabba illachu ragubba amaddinoha ikkanna Sidaamu giddo xaa yannara xibbuunni tonaa lamala anga buximate gaxi woroonni noowiinni xibbuunni lee anga widira dirrisate mixo illachishshanno. Tennerano gibrinnunni industirete widira, konistiraakshinete handaarinni manufakcheringete widira shiikkatenni gibrinnu xiinxallotenni irkisame laalchunna laalchimma lexxiteenna diru dirunni mereerimunni xibbuunni tonne bixxile sase anga lopho borreessiisano illachishshanno. Tennerano qoqqowoho noota eote buicho gunde horonsi'ratenni lamu kuminna lemiina lamu maarote dirira lemoo biiliyeene aliidi woxe gamba assate mixono albissanno. Ikonoomete lopho buuxisiisanna buxima ajisha yitaata mitte maakro ikonoomete hajo gedeete assine adhinoommohu. 2013 maarote diri hananfe 2022 maarote diri geeshsha mereerima ikonoomete lopho tonne bixxille sase deerra assineemmo yitaataati amandoyihu. Buximate deerri taje leellishshaahu buximate gaaxi woroonni hee'ranno manni 2012 ra woy 2012 maarote dirira tonaa lamala anga ikkannotaati taje leellishshaahu. Tenne gobbate deerri noo mixo ledo allayine assa hasiissaahura ajayi ajeenna xibbunni tonaa lamala anga noowinni lee anga widira abba hasiissaanke yitaataati amandoyihu. Worroyihu loosu hoonge ajishateno 2012 maarote dirira tonaa sette bixxille onte persentera noota honse persente widira ajisha hasiissanno yitaataati amandoyihu. Buxima rahotenni ajishate lowo mannira loosu kaayyo kalaqqanno hattono woyyaabbino eo afissanno ikonoomete handaarra baxxino illacha tunge loosa hasiissanno. Konni garinni mixote yanna giddo gibrinnu, industire hattono owaantete handaari mereerimunni Aantensa garinni diru dirunni gibrinnu onte bixxille honse anga, industire tonaa shoole bixxille sase anga hattono owaantete handaari tonne bixxille lamala anga xibbunni lophanno gede mixo tungeeti ka'noyihu. Manufakcheringete industire handaari industirete handaari boode sharronninna shiimu woxinni lowo loosu kaayyo kalaqannonna woyyaawino eo abbitanno daafira baxxinno illacha tunge loonsanni yineeti amandoyihu. Eote buichuwa halashsha hasiissanno, hattono qoqqowu gobbaanni federaalete irkonni babbaxxino darginni afi'nanni qeecha mucci yino garinni daanno gede hasiisanno taje garunni gamba assatenni Daa hasiissaa eo daggaa gede loosa. Diru dirunni lemiina shoole bixxille onte persente lendanni lamu kuminna tonaa lame maarote dirira lame bixxille sase biiliyeenera noonke eo lemoo bixxille mitte biiliyeene widira tonnu diri giddo iillisha hasiissanke. Miinju, dagoomitte, dimokiraasetenna farcote handaarubbanni aantino tonne dirrara Sidaamu latishsha reekkinanni akata laisse hasaabbinoti qoqqowu massagaano, hajo la'annonsa bissa halammenna mixo loosu aana hosiisate lifinxeno albisse kayissino. Agadu gide hektaaretenni xa hee'noommo 2012 maarote diro 72 kuntaali geeshsha iillinshoyitaati mixote taje leellishaahu. Tonnu diri jeefora lamalayina onte iillishate amandoyi. Tini averejili diru dirunni sase kuntaali qooxeessa ledateeti hendoyihu. Fiqaaqu giddo la'nummoro sajjiina mitte kuntaalaati kaiminke. Ontaayina lee iillishateeti. Dirunni lame bixxille onte kuntaala ledateeti. Kalqete noota agurreenna qooxeessinkera noo laalchonna laalchimma ledo heewinsummoha ikkiha ikkiro mamiraati massaankehu yinayita seekke la'a hasiissaati lawaae, wirro la'a hasiissaanke. Gibrinninke xiinxallotenna xiinxaambetenni massagama hasiissanno. Keerunna ga'labbote ledo amadaminohunni beteley baxxitino wolqa kaajjishate ledo amadaminohunni tonnu diri giddo mageeha iillinsheemmo yaannoha hattono pooliseno ikko milishu ledo amadaminohunni ikkadimmatenni, egennotenni hattono wonanku yinanni qarrubba beteley moorunna muishshu ledo nooha tirtaare ikkado ikkitino miillubba kalaqate widoonni amandoonni richi lowohunni ajawo yaanno garinniiti la'noommohu. Quchumu latishshinna konistiraakshiinete sektere owaante xa layina lamala persente noowi settayina lamala iillishino. Riili no በተለይ quchummate akkaawe hakko deerri owaante uyinanni hee'noonni xa hee'noonni deerri keennoonniti layina lamalate gobboomu deerrinni nafa sivil servise komishiinete xiinxallitinote arba soosi persente aanaati noohu. Ninke wode arba sawatti ka'neemmo yineeti amandoommo dagitte owaante gedena kuni halaalanyaho mannashinke maati yitannohano la'a hasiissanno. በገጠር ከ36 ፐርሰንት ወደ 100 ፐርሰንት በከተማ ደግሞ ከ50 ፐርሰንት ወደ 100 ፐርሰንት ተብሏል እና ውሃ አቅርቦት በጣም ሪሶርስ ኢንቴንሲቭ ነው። በእርግጥ ንጹህ ውሃ ግድ ያስፈልጋል ሁሉም፣ ግን ይሄንን አቺቭ ማድረግ እንችላለን ወይ? ኦልሬዲ ይሄን ሁሉ አመት ተሰርቶ 36 ፐርሰንት የደረሰን የውሃ አቅርቦት መጠን በ10 አመት ውስጥ የምር 100 እናደርሳለን ወይ? ሪሊያብል ነው ወይ? የምር እንደዛ ደግሞ ከታሰበ የታሰበስ እውነት ይህንን አቺቭ ለማድረግ እንደው የተለየ የታሰበ ነገር አለ ወይ? በአመት ምን ያህል ቢሰራ ነው ወደዛ የሚደርሰው የሚለው መታየት ስላለበት ነው። Looso kalanqoommohu looso hasi'raaha ikkanno. Kunni daafira riipoortetenna wolu wolu fijootira calla ikkikkinni baadiyyeteno ikko katamaho marraju daggafamiwa isi looso amadihu kuni loosaano suuqiraano suuqireehunni wolewa tashagaaggareho yinayiha harunsonna irko kaajjinshe hara noonke. Buximate deerri umisi በጣም ዲፋይንድ ikka hasiissanno. Itikki galaahanna lowore afi'rinoha bande la hasiissanno daafo under poverty noo manni mageeshshiho bero persentete shiqqihona quxurete isi mageeshshiho ninke manni te afa hoongummoro federaaletenni ledo alignmente xa ninketi GDP hakkeeshshi geeshsha lophitawo ikkiro me''e persenteeti buxicho yinanni manna mancho woynim manna gotti assineemmo alibeete assineemmo yitawoteeti waanna konseptena. Unemploymente lainohunni isi rate me''ete? Tonaasette bixxille onte katamuyita ikkituro woy quchumuyita ikkituro ruraleta already diloonsoommo. Rooru manni noohu isi hakkooti. Isi unemployed ikkehu hiikkoyeti? Baatto hooginohonso? Shiima kifile kise hooginohonso? Hexxote garino worroyiti woffi yitinote, mite luphi yitinote. Iillineemmo yine worroommoti woffi yitinotino no, luphi yitinotino no. Babbaxxino gari kiirote ledo amadisiisame noonke potenshaale dhukanke kaima assino gari la'nanni wote still xaano lende rainsummoro yitaa gede ka'inotino la'nummoro danchaho yinanni gari ka'inota hedo danchu gari adhinoommo. Kayinnilla yanna adhaaha ikkiro still rollingete pilaanenke Hakkawote yanna adhine la''a dandiineemmo yitaata kayisateeti hasi'reemmahu. Buximate giddo noo manni tonaa lamala persente calla ikkawo Sidaami giddo yaanno gariiti kainohu. Buximate giddo noo manni ikkikkinni buximate gaaxira woroonni yaa ከድህነት ወለል በታች የድሃ ድሃ yineemmohu yaate. Kuni bexaam jawa kiirooti. Isi ajewo yinanni gariiti shiqinohu xa'mote gedena ani hakko gari adhiniro danchaho. Buximate gaaxira woroonni tonaa lamala persente yaa bexaam jawa kiirooti. Tee lee persente widiraati dirrisate wo'naalleemmo yine mixote gede amandoommohu. ስለዚህ jawu loosi እንደውም jawa assignmenteeti agarte noonkehu. Tini yaw gobbate mixo ledono qoqqowubbate mixo ninke ledo shiqqitaatano mereerimuyta la'neemmo wote bexaam teqeraaraabe ikkitewo daata ikkitewohura hakko gari la'ninkero buximate giddo noo manni yaanno gede adhama hoogiro danchaho yitawo. Integreeshinete aana loosa hasiissanke yitaataati laoommahu. Lawishshu gede wonanku ka'ayi nooti bajetete ledo worroyi mixo lende la'a hasiissanke. Eonke እንደውም double assa dandiineemmo injooti noonkehu yitaati mitte widoo ka'ayi no. Bunu laalchimma ledo fajjo aate ledo isi aye qeechaati kuni gibrinnuyihonso investimenteho yinanni gari ka'ayi noori no. Gorsu loosi ledo gibrinnunna wayi biiro mereero la'nayiri noota la'nayite hee'noommohu. Fayyimmanna meentunna qaaqquullu hattono serratenyalla maabiraawe ninke biiro dagoomittete handaaro gamba yine mittee loonsayiri hossanabiyori xinqine mucci assine loonsayi loossa gattiyotaati la'nayi hee'noommohu. Taaksete antsaare taaksete eo loossa sekterubba በተለይ kuri daddalu akkawaawe daddalunna dikkote biiro ledo alba loonsoyiti noo gedee heedheenna still xaano mucci assinayi looso gattiyotaati la'noommohu. Tenne harancho yanna adhine mucci assate looso loonseemmo yitaati heedhaae. Bayiriidihu gibrinnaho manninke rooru manni baadiyye noona manninke heeshsho woyyeessineemmoha ikkiro gibrinnaho noonke kapitaalenke gibrinnaho xiinxaawonna xiinxallo xinaawa gibrinnu aana kaima assiteewota ikka hasiissanno daafira tenne widoonni hinge hinge mannu rurame tenne aana kayisita anino sumuu yeemmota ikkiteewotaati kayisammora hasiroommo. Gibrinnunni indastirete, konistiraakshinete, manufakcheringete qolle ikonoomete lophono yinanni hendoommo kayinsoommona sayinsaawe doogo tanattanneemmo wote hakka reekkiwa massaankereeti noorichi ani dandiineemmo yitaata ikkikki reekkiwa massaanketa xa'mo xa'meemmo gedeeti assanni noo anera. Turizimeteno ikkiro mitte turizime noonkere kalaqamuyi afi'noommore calla ikkikkinni lende kalanqeemmorino nooha lawanno. Tiraanspoortete turizime la'neemmoteno koye lawummote lawummokki daafiraatina tiraanspoortete turizime ተጨማሪ assine la'a dandiineemmori turizime, gibrinna, ICT tekinoloje wolootu baalunku ammaraqete giddo laote worroyi jireenyu worewo coyibba baalanti Sidaama loossaareeti. Kuriuu baalu Sidaama reekke hasi'raawo jireenyiwa qolte massa dandiitawote ikkasenni mixonke aana hinge hinge wirne buuxira xa'maarichi la hee'riro ikkiina ille anfeemmo yine helanteemmoha hee'noommo yitaati hakko gari dilawoommanni lende buuxi'nayiri hee'riro buuxi'no. Dagate mitiimma tira dandiitanno. Mitiimma tira calla ikkikkinni halchinayinna hagiidhinayi heeshsho daga heedhanno gede assa dandiissanno mixo, tikikkilenya marre iillineemmowanna sa'nanni doogo kultanno mixo qixxeessi'ra umi coyeeti. Kunni garinni mixo qixxeessateeti wo'naalloyehu. Qixxeessinoye mixo yineemmo gediita ikkiteyonso di''ikkiteyo yaannoha towaanyote bareeti tini. Mixote islanchimma bikkate. Mixote iima guti laonna egenno kalaqi'rate. Aantetenni haa're dodate dandiissanno dhuka qixxeessi'rate. Koreo amadinohu hasaawinke illachi mama hee'noommo yaannoha seekkite la'ne qixxeessinoyi mixooti. Ma injo noonkeyya yitaatano seekkine fixxine la'noyi mixooti. Konne yeemmo wote lophote kaima ikkitanno donnanna injo Diilallote gadi hanaffe gobbanke shaqqilli, manninke batinyi, kalaqamu kaayyo, baattote giddo shiilo, baattote iima nooti wayinna diilallo wozete bacu garinni hakkii saeenna kalaqi'noommo physical structurubbaati yineemmoti doogga ikkito, tele ikkito, woleno xaadooshshu injubba baala malabbaote kaima assi'ne ka'nayiri irsho kore ikkitino daafira koreoono fincite xinqite kiirte xawado ikkino gari lophote buichooti yine hendayita gibrinnunni xaphi assine la'neemmo wote, industirete xaphi assine la'neemmo wote, owaantete xaphi assine la'neemmo wote shoolki lophote handaara ikkite shiilotenni la'neemmo wote kuriuu Sidaamaho kaimaho ikkitanno donna ikkado noonke daafira ragunni gobba galle loosa dandiinummoro, hafanfarrella hoollummoro, dikkolla ragunni hanse shiqisha dandiinummoro, hala'lado dagankella beeqqo assituro harancho yanna giddo Sidaama rahe lophanno gede assa dandiissanno yitanno laooshsheno amaddinota, taje kaima assitinota, togoo lao halashsha dandiinanni qiniitichono kalaqqinota ikkitino daafira mixo danchu garinni qixxaabbinote yaa dandiinanni. Sirnyaho worroyerichi gumaamimma, ikkadimma, xawadimma, heewisamaanchonna kaajjado ha'runsoyi loonseemmo. Muishshu gosoomitte nookkiha yine yine sirnya worroyerichi ninkera xagichoho yeeti laeemmo ani. Tenne massagaanora xagichoho yeeti laeemmo ani. Tenne massagaano tenne doogo kuriuu amadde loossaakkiha ikkiro mixo tini ikkitawo, massine dandiinayireeti, assinara dandiinayireeti yinayire baala qola dandiinayihu kuriuu sirnyuwa seekke amadewo manchi tenne tenne masse jeefisara dandaanno. Daga wudhiwo mitto ragaa eeggote, mitto ragaa sheemaateho. Sheemaatu garinni halaalaanchimmate fula ninke baaluwiinni agarantaatena. Reekkote yannanni tini mixo qixxaabbinota reekko Sidaami xa'mo higa sayikkiti doorshunni daganke uytino eeggo fulate tini massagaano konne sirnya waanna coye assidhe amaxxituha ikkiro hasiisaare massite gumula dandiitanno. Miinju qoola kayinni la'nanni wote yanna yannatenni wona sokkowiini bissa loosse abbitanno gumi tonne bixxille sase miinju lopho borreessiisa ha'raha ikkanno gede assine amandoonni mixo Dandiine dianfeemmo yino dinoommo, xa hattee dandiine anfeemmo yine adhinoommo daafira, yinoyi gede loonsella hakkeeshshi lopho diru diru abbinummoro, tini lopho farshate daganke kiise e'ataati ikkitanno. Tini lopho farshate daga hasidhanno uurrinshubbanna latishshubba gutinni loonsayita gutii loonsayi gede annu annu minenna heeshsho woyyeessi'rate wona kiise e'u eonna jiro Hatti fulte annu annu heeshsho woyyeessitanno garinni heeshsho woyyeessi'ra dandiinanni gedii lao amande loonsayita ikkaseeti leellishshaahu. Tonne bixxille sase anganni diru dirunni miinju lopha ha'ra yaa tini akatiseno la'neemmo wote badhera higgaokki lopho, sustainable development, yineemmota hattono rakkinota Rakkino lopho giddo wona yeemmo garinni hadhuha ikkiro buxima ajishshannota, investimente halashshitannota, loosu kaayyo kalaqqannota, kuriuu handaarubba fincite xinqite tittirshu amaddinota ikkase mitte mixo mixote jawaantenna islanchimma bikkinanni hedo wonshitinohaati lawaaehu. Dagoomu dhuka kalaqi'rate ledo amadisiisame rosunna qajeelshu uurrishshubbanke mamii ka'e mamira iilla hasiissaaro xawisse wortinota ikkase, daganke fayyimma ma garinni agarantaaro mitte mittenta fayyimmate parameetire xawunni wortinota ikkase, hattono dagate xaadooshshi balchoomunna amuraatunni mimmiito halamanna qiniissama aarrisama yineemmore koye baala baatto kadisiisa dandiitanno ge'ino sosayete ikka dandiissanno gari amande ha'nara hendoyeti dimokiraase bowirsatenni ga'labbote huluullo nookki qacha yoo co'itte uynanniwa konne gamba assinanni wote mannu heeshsho higgete aliidimma aarrasenni huluullantakkitanna hagiidhite ruxxi assaari nookkiha e'e fultaata ikkase ledo. mare xaadaawori tenne huwachishshawo bissarano xawado sokko uyinoyi mixo ikkasenni ani daganke halcho tenne baatto iima duucha sinnanni kassi assa dandiissawo gedii amado afidhiwo mixo ikkaseeti la'anni noommohuna. Timo yiteneemmota isi hakkii sa'inota assa dandiinanna ajjino yitawotino ka'annoti no. Ninke yinummo garinna ki'ne borreessitinoyi gari boodu badooshshi noosi yitawo garino daggawoti no. Koreoo baala xaa assinoyi hasaawinni ka'inota borreessine amandoyiha ikkino daafira mitte ki'newayi agarrayiti biiro biironti ka'uta hedote worte mine minese martu gedenso hajo la'awo ogeeyyeno ledde hanqaffe maati kaihu qixxaawonke iima yitawota lede towaaxxa xa'mo. Hakkuyi garinni lamu barri giddo towaattinoyitanna mucci yitinota ninke ammanneemmoti teeti yitawota pilaanete shiqisha hasiissu. Pilaane shiqqinota kaima assite mitte woxxe sanade assite fushshatenna insa egenno garinni sheppe assinanniri hee'riro hakko garinni la'e qineessite gatinorino hee'riro iimaho wonshite xa shiqqino mixo roore faayya assa dandiinanni. Mixonke 2013 diraati hananfeemmo yinoommohu already e'neeti hee'noommohu. Silezih loosu giddora ea hasiissanke yitaata amadatenni ninke widoonni biddissu qixxaawino. Harancho yanna giddo gashshootu amaale minira shiqeenna hakko biddissinni massagammeemmo yineeti ammanneemmohu. Albi biddissubbanni baxxino garinni mixonke konne gumulsiisate injo kalaqaaho yineeti ammanneemmohu. Yawu hajo la'aansari ledo hasaambummo gedenoonni kaajjinshe loosu giddora e'neemmo yineeti hendayi hee'noommohu. Laanote ledo hasaambanni barera ki'ne annuwate. Hakko barra xa'mitinayirenna wole ikkikki dawartinayireeti. Ammantine shiqishshinoyi mixo'ne ikkino daafira. Konni mikiniyaati ki'neno heedhinayi. Fullahaano kayi haaruudde ikkansanni addi addi perspektiivubba, iyyitubbano heedhawonsa, egennubbano heedhawonsa, ekspoozhereno heedhawo, tiworete affeerono lowori hee'rawo. Koreoono abbite lende Sidaamaho ikkawore malatenna gutinni qixxaambe gedenso jeefisatennino gutinni beeqqine jeefinseemmota ikkasenni beeqqo assa hasiisawonsa. Aantete heedhawonke bare hattoote yeeti hedeemmohu. Ayirrado daa''ataanonke, aantino tonne dirrara Sidaamu daga xa xaaddinose buximanninna hoonginni fultinota assate baalunku hajo la'annosihu halammenna hixamanye loosa hasiissannoha ikkanna lamu kuminna lemiina lameho mixote aana worroonni safaraano wo'miteenna la''ate kaajje loosa hasiissanno yitannoti qixxaawonke sokkaati. Keeru baraarunni.